Сэк костӧ Комиын кык лун уджаліс спецоперациялӧн геройяс выставка. Сійӧ висьталӧ Россияса квайт герой йылысь, кодъяс медводдзаяс лыдын босьтісны тайӧ нимсӧ. Ставсӧ донъяліс миян снимайтан котыр. Полковник Андрей Фроленков, сылӧн отряд тыштӧг босьтіс Чернобыльса АЭС. Полковник Владимир Жога аслас олӧмӧн мездіс Волновахаса мирнӧй йӧзӧс. Да нӧшта лётчик-ас, майор Виктор Дудин, гвардияса старший лейтенант Денис Зорин да мукӧд. Налӧн подвигъяс — «Герои специальной военной операции» мультимедийнӧй выставка вылын. А наша с вами задача, может быть, достаточно... Миян ӧтувъя мог — висьтавны том йӧзлы гӧгӧрвоана кывъясӧн подвиглысь история. Ми ог мичмӧдӧй, ог омӧльтӧй, ми стӧча висьталам. Юркарын выставка воссис томъяслӧн ресурснӧй шӧринын. Татчӧ ӧта-мӧд бӧрся помся локтӧны челядь. Ӧти группа бӧрся мӧд. Серпасалӧм висьтъяс окотапырысь видзӧдӧны том йӧз и ичӧт школьникъяс. Танкист. Он открывает, видит имя, отчество, фамилию героя, берёт журнал. Тогда уже он начинает интересоваться, он находит его здесь. Если нет, он может найти его на сайте. Видзӧдны, лыддьыны, вӧрӧдлыны, кывзыны, кор ставыс ӧтлаын, юӧрыс бурджыка воӧ сьӧлӧмӧдз, шуӧны выставка котыртысьяс. Ставыс тайӧ «Синергия» университетлӧн анимация факультетса велӧдысьяс да студентъяслӧн уджъяс. Мы применили такой момент, как... Ми вӧдитчим аудиофайлъясӧн, кывзім кывбуръяс, казьтывлӧмъяс. Тайӧ зэв тӧдчана гӧгӧрвоны, мортыс абу нин, а гӧлӧсыс колис. Унаӧн кывзӧны, казьтывлӧны. Коми медводдза 10 регион лыдын, кытчӧ воис выставка. Ӧні арталӧны, кытчӧ водзӧ ветлыны, Россияса кутшӧм пельӧсӧ.